El tema de el huachicol fiscal. Empezó investigando unos barcos y acabaron con el secretario de Marina. Este, y prácticamente todas las cosas y el último fue la investigación del señor del concurso Miss Universo, que la investigación a lo que te llevó, pues, que el señor no solamente era un delincuente, no, sino que estaba metido en el huachicol y además se declaró confeso. Entonces, ya ni siquiera es discutible si andaba o no andaba en el narcotráfico, en el huachicol, en el mil cosas. Y bueno, esas, piezas de casa no hacen su actividad en el vacío, o sea, generan una serie de complicidad y una red de complicidades que no sabemos hasta dónde llega.